Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Pini adap porphai pho apor malom Mohongdi Jua LP School athengno hem konglong kachingkoi. Lasonsi Siliguri pen Manipur kacheleng a-traveller abus Siliguri pen vangbom ahut Mohongdi Jua LP School athengno along kopi koson pen lone chepharle phitlo. Traveller registration number MN01BA0234. Lapen labangso bus arlo kachethap aphai bang 22. Lapen bang 15 atum ke areng ahu sonanglo. Lapen non amat ke pho atum Manja Hospital along pen Diphu Medical Hospital along an pachepon toilo. Non amat kithi kejang avelang. Lapen Manja Police Station atumsi chepari dengponlo pusi pachinipon. Manja pen Indrajit Teron report, Karbi Anglong News Channel. আমি ডিফু আহোঁতেচোন কাৰোবাৰ কণ্টেক্ট কাৰোবাৰ একদম। Ningkan 11 a-oso chingbodet. Kheroni Police Station keparlo Guagaon along inut ningkan 11 a-oso hem pen chingbodet. Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlo Guagaon arong along inut ningkan 11 a-oso hem pen chingbodet ajok ahem asor atum adung arai ribom ta longledet ajok Mailo Outpost along FIR pidamlo. Sonsi kangbodet a-oso West Bengal pensi apunu ahem Guagaon West Karbi Anglong nangkejui aphan vanglo. Seta kopi koson pen lone chingbochok pusi ahem asor atum ningjepon. Kangbodet a-oso amen Biswajit Barman, bangso a-oso kangbo kedamtang niphai 10 Therepo chiklo ningkan 2024 pen pini arni anta longlelang. Lasi bangso a-oso aphan theklong abang aling pusitame aber kipi a-number 6900616722 lapen 8609917678 along nangpachini ikvek tha pusi ahem asor atum pen birta nangpale. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. মোৰ ঘৰ হাৱাইপুৰ গোহাগাঁও। মোৰ নাতি এটা নাইকিয়া হৈছে 10 মে'ত। 10 মে'ৰ পৰা মই বিচাৰি আছো, পোৱা নাই। কোনোবা সদাশয় ব্যক্তিয়ে যদি সেই নাতি পোৱালিটোক লগ পায়, গতিকে মোক কণ্টেক্ট কৰিব এটা নম্বৰত, 6900616722। এই নম্বৰটোত কণ্টেক্ট কৰিলে মই পোৱালিটো ৰিচিভ কৰিব পাৰিম। কোনোবা যদি সদাশয় ব্যক্তিয়ে যদি লগ পায়, এই নম্বৰটোক সংযোগ কৰক মোৰ লগত, মই নাতিটোক উদ্ধাৰ কৰিব পাৰিম। নাতিটোৰ নাম? নাতিটোৰ নাম হৈছে বিশ্বজিৎ বৰ্মন আৰু বয়স হৈছে 11 বছৰ। Pini niphai 7 Vosik achiklo ningkan 2024 ingnam raikom asai khei atum pen kachelang kapangkre ajok ingnam athengpi thengphrang kevir-etji angring thedung. Lapen lapuson kachemanji aphan apor derdelo. Thengpi thengphrang jongsi avete oxygen ta ave pu abangphutin abangphu atum ta chinilo. Bonta lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Northern Forest Range keparlo Diring, Halowa, Kohora, Jilangso arlok malom sangti kiphur kejor chonghu lapen puspa mate thengpi kanghu amafia keplengset ke therak meme mate manghu meme anpin. Kohora along amatsi ingnam raikom kesang ahem mate forest rest house adung dokok anta lapuson langroi akung arnivang sangti kiphur kejor lapen anerlo ang-ang porphai 12 apor malom lapen arni kangsam porphai 3 phli apor malom kanghu athengpi kepapar longaret mate kejor longaret ke manghu meme alam. Isi jongdam meme lapuson anerlo ang-ang apor malom kanghu athengpi kepapar longaret ke ingnam raikom asai khei atum mate forest asai khei atum kopine ale kacho-en doma puta matha meme mate jongdam meme pusi haladak cheroktok arat atum pen nangthandun. Lasonsi Duarbagori Press Club atum pen forest asai khei atum aphan prapjin pen adim aklong an kapele dam pen labangso asai kangkir kanghap dam-etji aphansi choningri ponlo. To tangte chobai ma ahok ma lang-iktha. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Mokoilum Forest Range atum pen ihum thengpi kanghu agari keneplong. Kedamtang niphai 6 ajo porphai 12 ra achitim apor malom Mokoilum Forest Range atum pen ihum thengpi kanghu agari nepcheklo. Bonta labangso athengpi agari katevar abangphu lapen ari sangho atum abangke raikom asaikhi atum aphan chetonglok pen amatsi tongsekot pen katjui ajok kanghu abangphu atum aphan ke neplongledetlo. Bonta gari apran abangke chepajokpon thekthedetsi Mokoilum Forest atum cheparidengponsi Mokoilum Forest asai hem an pondetlo. Gari registration number ML 10 B 4323. Mokoilum raikom saikhi atum sitame tongsekot pen Kheroni Ranger Kolomsing Ingti aphan birta pisi niphai 7 adap porphai 10 apor anke Mokoilum Forest Range ahem along an palesi puthot Kheroni Forest Range Department atumsi puthot cheparidengponsi Kheroni Forest asai hem along an pondetlo. Sonsi penang an atum lason otlangno mate kanghu asai abangke keklem ingtonpon thek asonte pusi Forest Department atum ahin pen kachiningri padoponthu. Tangte Kheroni Ranger Kolomsing Ingti pherangke athengno nangkethandun alamthe le arjupon sinang. Mokoilum pen Kohelet Milik report, Karbi Anglong News Channel. Assam মেঘালয় সীমান্তৰ পৰা এখন টাটা মোবাইল কাৰ্ডসহ জব্দ কৰিছে আৰু লৈ অহা দেখিবলৈ পোৱা গৈছে। ক'ৰ পৰা আচলতে উদ্ধাৰ কৰিলে বা জব্দ কৰিছে গাড়ীখন, ক'লৈ লৈ গৈ আছিল, কিমান পৰিমাণৰ কাঠ আছিল? তে প্ৰথমৰ পৰা মই গোটেই কথাখিনি কৈ আছোঁ আপোনালোকক ওচৰত আহি। হ'ল প্ৰায় আপোনাৰ ৰাতিপুৱা 2:30 বজামানত ধৰা হৈছে বোলে, সেইটো আপোনাৰ মকৈলম এৰিয়াৰ পৰা। ধৰি লোৱাৰ পাছত আমাৰ CF ছাৰজনক জনালে। তাৰপিছত তেখেতে মোক ৰাতিপুৱা জনাই, "সোনকালে যোৱা তুমি, ষ্টাফ লৈ পেলাই।" তাতে মকৈলমত, মকৈলম ষ্টাফে গাড়ী এখন ধৰি ৰখা হৈছে বুলি কয়। আমি ফটাফট ছাৰে কোৱাৰ লগে লগে আমি ওলাই গ'ল। তাৰপিছত দেখা পালোঁ তাতে অলৰেডি এটা গাড়ী ডিটেইন কৰা, মেলগাড়ী। কাঠ হ'ল আপোনাৰ ইয়াত থকা পাইন গছ, সেইটো আপোনাৰ মাৰ্কেট ভেলু গতিকে ইমান নাই যদি আপোনাৰ ৰাফলি এৰাউণ্ড এপ্ৰক্সিমেটলি 20,000 মানৰ ওচৰত থাকিব এইটো মাৰ্কেট ভেলু। কোন জেগাৰ পৰা উদ্ধাৰ, মানে জব্দ কৰিছে? ঠাইখিনি কি? ঠাইখিনি অনলি মকৈলম এৰিয়া, জাগাখিনি গম পোৱা নাই। এইটো এৰিয়া জাগাটো কি কয়, এইটো মই নিজেও মানে মকৈলমত। মকৈলম এৰিয়া, কিন্তু মকৈলম এৰিয়াৰ পৰা এইটো ধৰা হৈছে ৰাতিপুৱা আপোনাৰ 2:30 বজামানত। কিন্তু মূল্যৱান গছ নহয় বুলি আপুনি উল্লেখ কৰিছে। মূল্যৱান গছ নহ'লেও কিন্তু দেখিবলৈ পোৱা গৈছে, মাত্ৰ দুটা দিন উকলি গৈছে যে বিশ্ব পৰিৱেশ দিৱস পালন কৰিছে, বৃক্ষৰোপণ কৰিছে বিভিন্ন দল সংগঠনৰ বিভাগীয় লোকে। কিন্তু এনেদৰে দেখিবলৈ পোৱা গৈছে কাৰ্বি পাহাৰত বা কাৰ্বি আংলঙত বনধ্বংস যজ্ঞ। কি ক'ব বিচাৰিব? প্ৰতিৰোধৰ বাবে আচলতে কেনেকুৱা ব্যৱস্থা আপোনালোকে হাতত লৈছে বা কি চিন্তা চৰ্চা কৰিছে অনাগত দিনৰ বাবে? মই সেইটো কথালৈ ক'ব বিচাৰোঁ, আমাৰ ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু বিভিন্ন অৰ্গেনাইজেশ্যন মিলি, সংগঠন যিমান আছে মিলি সেইটো এৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰাম থোৱা, একদম গাঁৱত গাঁৱত গৈ, এইটো বহুত দৰকাৰ। কাৰণ এনেকুৱা দেখা হৈছে আমাৰ মানে গাঁৱত থকাৰ মানে একো কৰিবলৈ নাই, খাবলৈ নাই, সেইবোৰ লাইনত সোমাই একদম বহুত পৰিৱেশ নষ্ট কৰা হৈছে। এইটো বহুত বেয়া লাগিল আমাৰো। কিন্তু আমাৰ ষ্টাফ একদম duty non stop কৰাৰ কাৰণে আজি যিখিনি পাৰিছোঁ ধৰি অনা, সেইটো আমাৰ বহুত গৰ্ব ফিল কৰিছোঁ আমি। চ' গতিকে এনেকৈ কৰি থাকিম। যিটো মই ক'লোঁ আপোনালোকক, সেইটো মানে এৱেৰনেছ গাঁও গাঁৱে গৈ মানে অকল আমাক বুলি নহয় আৰু অকল আমি নোৱাৰিম, গোটেই মানে মিলি সেইটো এৱেৰনেছ গাঁও গাঁও গৈ মানে সেইটো প্ৰগ্ৰাম পাতি যাতে মানে সিহঁতক বুজাই পেলাই যে মানে সেইটো মানে যদি দিনে দিনে এনেকৈ নষ্ট কৰি পেলালে আকৌ কৰি থাকিলে একদম আমাৰ পৰিৱেশৰ কাৰণে বহুত ডিফৰেষ্টেশ্যন হিচাপত বহুত মানে ডিফেক্টিভ হ'ব বুলি আমি সিহঁতক বুজাব লাগিব। যদি কোনে গছসমূহ আচলতে কোনে কটা বুলি সন্দেহ কৰিছে আৰু ক'ত লৈ গৈ আছিলে এইবোৰ? সন্দেহ কৰিছে তো কোনে কাটিছে এইটো গম পোৱা নাই, কিন্তু গাড়ী ধৰি পাইছে, চব পলাই গ'ল বোলে। তাৰপিছত এইটো হেডিং কৰি আছে আপোনাৰ মেঘালয় ফালে। মেঘালয় ফালে। গাড়ীখন ক'ৰ, মেঘালয় নে অসমৰ গাড়ীখন? এইটো এতিয়া বৰ্তমান গম পোৱা নাই, এতিয়া খালি ML লিখা সেইটো এইখিনিয়ে গম পাইছোঁ। হয়। এইটো তদন্ত কৰিব লাগিব ক'ৰ হয় গাড়ীটো। হয়। আৰু মেঘালয়লৈ লৈ গ'ল। মেঘালয় গাড়ী নে ইয়াত ক'ত গাড়ী এইটো, কিন্তু খালি গম পাইছোঁ মেঘালয়ৰ ফালেহে, মানে হেডিং কৰি আছে আৰু। অ, মানে মেঘালয় অভিমুখে আছে আৰু মেঘালয় নম্বৰৰ গাড়ী, মেঘালয় মেঘালয় নম্বৰৰ গাড়ী ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনটো। এইখিনিহে জানো আৰু এতিয়া বৰ্তমান। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.